Pelawa sini media rokno hambai jengno coverage khabemani bagai jeng saimano dini 28 August BSF by ringja 12 घन्टानि बर jeng sara Tripura genangai no tabok sini warriors rok sini members rok aiko borok no hamjak nai rok joto Tripura hani lukurok sini kok borok no boram khlainai rok ini joto no nogo asukui tongyawoi lamawo hongkhallaijak sini strike no successful khainani bagai mohakeno chungtine Agartala bo jeng asukui tonglia jeng TSF rok jeng tina Agartala bo jeng tabo sini picketing jeng cholei tongo jeng khlai thangnai tini salsa makeno jeng Agartala bo khlai thangnai amo sini message tai jeng aroni simin naroni thurutoi amo bo message ranai musungo sarkar no sini khorang khnayangke sini dabino mane nayake kok borok no roman script by suinani sebri angke omni saibo coba kotor taibo buskalo umi mano abni bagai jeng sarkar government na asokui tongnai rokna aware khlainani musungo sini demand na dakte mane nani bagai jadi dakte mane yake omni saibo coba kotor taibo ungi thangnai surat ya sab siminnya Tripura hani joto lukurok jeng jati jeng Tripura sa je Tripura saya bo joto tungo jeng dabina hamzo roman screen ma jeng hamzago bini bagino jeng joto tina Agartala bo jeng mana layo joto na tini dugan rok plus khailai jeng joto office rok thangyawoi mana laimani bisingte jeng 12 घन्टा no bondo na sangka rok khlainani bagai joto Tripura hani lukurok jeng na support khlai tongo oi oi